Namseng Timung lapen Raju Teron atum voreng ahoi amen pen lakh lakh atangka kangsok pon alam ke keklang. Amlokhi along Santosh Tiwari abangphu aphan AP sop along pen terek nangji pu rong arat atum kachesong. Ingdeng kethom Lurulangso Under 18 Futsal Tournament kebi pon. Laso Paipai niphai kethom arni 2024 arni Bokajan constituency keparlo Rongthilu along FP Shop mate Sangki PP akulat along inut Santosh Tiwari pu abangphu aphan license pen amen ingthanpet nangji pusi card holder mate sang kacho-endunvar atum pen kehang padopon. Chethan me inut Santosh Tiwari pu abangphu amethang amen pen FP Shop license longsi penang an aningkan pen sang ron pamom langbomlo. Bonta Santosh Tiwari pu abangphu rong arat aphan langplotsi inut along lin pho kepi nangji adim lin phli ra achitim ansi piponchot. Sonsi alangli Tiwari asangho a-FP Shop along pangrumpet pen 800 an abangphu bangphi atum sang kelongdunver nangji aphai do. Laso angbong pen Upper Dikreng lapen Upper Hapjan arong arat atum penta Amlokhi along an sang nangke-enji apharman kilometer 20 an vangsi sang nangcho-en nangbomlo. Sitame penang an Dikreng lapen Upper Hapjan arat atum sang nangke-en vang seta ahut penke sang longponpedet vang nang titi ason ta chetong nanglo. Lachot ta kalisi Tiwari sangho abang ahut penke amek jangrong titi apor ta dodo puta rat pen chethanpon. Si lapuson abangphu aphan ke amen thanvek nangji pusi Dikreng arat atum pen chiningri padopon. Lason apor ahut Karbi Anglong Rong Asar Amei KARAA pen tame chetongdun pen cherap chetodunsi Tiwari asangho aphan ke amen ingthanvek nangji athe alangliphan aphong aphonglo suspension kebi puta KAAC CEM EM atum aphan than pachini. Lasi non abangke Santosh Tiwari asangho aphan amen ingthanponvek nangpo pusi KARAA arong asar atum pen pachinisi chiningripon. Neli rong ke Hapjan Rongkimi. Anke nelitum ke Hapjan Rongkimi rong ke neli men abang ke Hana Rongpipi. Lasi neli ke ladak dan sang nangchi-endun pachu tik lo ta neli ke sang nangchi-endun vanglo. Amatsi dak vanglo abangke Santosh abang avedetlo. Abangke Santosh abang avedetlo abangke neli abang arjulo Santosh aphan ma phone mari noi, phone kor noi neli ke non ma kedam nangji pusi Bijoy aphan thanlo, Bijoy aphan. Ke Bijoy aphan thandet pen ke Bijoy aphan kethanlo. Bijoy abang phone korlo, abangke phone abang receive sedetlo. Ke phone receive sedet neli ke hem ke osomar pensi bikang amatsi ne non ma dam nangji. Ake ne non ke ne si bhara si khorolo bonte ne ke non ma ta hem kachedam nangji ne ke non ma along ke sang alongpon pen ke neli ke poisa ta ave ong-e. Asar ne neli poisa ta phokep ave neli ke neli deng no poisa kedo ke. Phokep ave amatsi ke laso dak ke sika kep abang ke bhara chepilo. Anke phlikep dolang, ma phlikep abang ke hem kedam juvetlo, biscuit ta ponpi mo ave osomar aphan ta. Mane sang abang ke akejoi pu alam lo he, si bhara aphan abang ke phokep ave jalo neli abang ke abang ke. Lasi abangke neli abang ke, anke Santosh abang ke phone ta nang receive sedetlo. Abangke penap vangji ma pu arjulang ke penap ta vangve, sodak ke vangve pu. Ante sang ne ke longponpedet, so chiklo nangpipelo ma ante pusi arjulo he. Abangke Bijoy abang nangthanlo, moi najane pusi nangthanlo he. Ta nahi ahile he pabo, ke nang long longponpedet along ke ne penap penap dik ta ne vang ta le, lo pu amatsi neli abang hem kedamji. Anke neli ke laso dak ke bhara ta neli ave, ke osomar aphan ta he. Ke ne osomar ta hem bi angkok lo biscuit ta ponpi mo ave neli ke. Okay, inut along ko-an lo sang nangkethan than ke? Sang ke non nangkethan ke, inut along ke adha kg nangthanlo. Anke nang hem ke bang ko-an lo? Neli hem ke penangso banghini ave. Banghini along ta adha kg thanlo? Banghini along pen adha kg ji lo, ili nangthanpet. Ili nangthanpet along ke, ke ne lo, 9 kg avelo kelongpo. Ante non nanglitum akar-i kopilo? Non akar-i abang ke labang Santosh aphan abang ke thanpetpo. Pu jalo nelitum matha abang ke. Lasi nelitum abang ke hadak pu nathu the ponlongte pu jasi nelitum abang ke. Tebok Terai alongsi kenangpo, kenangsot nai ke ketebok nangpo pu jang. Anke ahut pen ke vangpo, kedamtang anta lason thakthak lo, kesung ke nelitum edobomlo. Kedamtang ta kesung ke nelitum vangpo, ne kene sang ta ahut pen ke amek janglo po, amek kejang deng thong tho po thurthedetpo. Sang kepi ke ni jon an lo, sang kepi ke ni jon an lo. Sang kepi ke nithom avelo, la nithom angbong nangphodunde pote longledetpo. Ke la nithom angbong jongsi vangve pulote abisi ke longlelo. Ante laso chiklo jongsi longledet pote mo next achiklo ahut lake longle apharman chelong ma? Longle, la ta nangpipedet titilo. Lason along ke longledet pon ke nelitum ke anke pine along ke longledet pu chechakdun prong avelo. Mane ili inutvet kechedan along ke un-edet titi amatsi nelitum abang ke la chethandun ta amoi lo avedetlo, ale avedetlo. Chinthong bhara ave, khoroswa kevang along itum kevang pen, alangliphan Santosh tongte, phokep pen kevang ke tongte, pharoi tongte, tangte bangso asangdin pho along itum ke kenam ateng lo. Jongsi ladak angmukhi alam along sang uji anongsi itum kevang pen apor pen sang le pute, din pho asang achonam ateng kasute. Lasi laso alam si neli nangphan pulo, lasi pini pen ke, ladak angmukhi alam ke, apari kung pen ke, Santosh pen ke thanpet nangpo pusi, neli Karbi Anglong Rong Asar Amei, KARA, Durmai phu pen nangtum aphan, neli dak nangtum jitu pini, dak nangtum kevang aphan, neli thanlo, lasi laso aphuthak nangtum kadokave, Karbi Anglong arat mata, bangso alamthe ateng pen nangtum pangdak ra, bangso akesung aphuthak, nangtum nangrappo, nangjitu pu pusi neli pini, Borsing Phangcho neli Karbi Rong Asar Amei pen nangtum aphan neli birta nangpilo. Chokche enta nangtum aphan neli kardom pajirlo, kardom. Keboidet arat atum along pen voreng amen pen tangka kangsok alam ke keklang ke lam ke kimi kalilo. Lasonsi Assam Bahumukhi Sammani Samiti Ltd along voreng nangpiponpo pu pen puthot lam ke keklangthu. Monit akai along hemrit kabucheji aphan rengdok rengni kedodun longji aphan akenangsot binong pulote voreng anghoi pen henlo. Laso ajoksi ke-ongdung atum voreng keklem pen ahem arit chelang-ilo. Lasonsi Assam Bahumukhi Samabai Samiti Ltd along voreng anghoi nangpiponpo pu kedamtang ningkan 2022 aningkan Dhonsing Timung lapen Raju Teron atum sakori mate voreng nangpipo pu pen lakh lakh atangka keboidet arat atum along pen tangka ingsokponlo lapen Assam Bahumukhi Samabai Samiti Ltd along kedo kadokave bang 400 sose atum tangka lutdunlo mate pidunlo pusi pherangke amei along jaipon. Bahumukhi Samabai Samiti Limited along Karbi Anglong pen ke kadokave bang 400 ra bat doji. La bang 400 ra bat ke inut along neli chini ateng pulote akekom nata la a-post amokhai. A-post amokhai la akekom la areng akangdai atum abang ke la koson la sweeper lason ta dodo, anke cleaner lason ta do. Latum aphan pote ko-an 5000, mane 6000 ason he. Ta lapen kethe atum hala FA atum do, mane field assistant atum do, lapen organizer do, LDA do, lasi latum aphan an akangtui areng abang pote lakh isi, lakh isi ra chitim, lakh ni abat kipi ta do. Anke nanglitum labangso tangka pidet nanglitum appointment letter lason? Appointment letter kadokave ke lahenlo ho. Lahenlo appointment letter la belanai pike lapen la kaprek ke nangpipilo. Neli kepivek abang ke, neli pivek abang lakh isi. Lapu la netum pi abang ke lakh isi ra achitim 5000. Lapu lapu bong lo jalo. 50,000. Labang ke 5000 si kipi. Lapen nelitum a-group ke dopik lang he. Pini amat ke non amat ke, la non amat ke la-ansi, la kechehang abang, chehang chot lang. Lasi la non aphrang abang, ya abang ke alangtum la nelitum aphan jongsi respond nang-en-e. Lapu tangte nelitum ako la group atum do tema, laso ahut abangsi ako nelitum monit chephasi he. Lason nelitum la kethe keding along pen chenglok. Hala EM CM along pen chenglok. Lason thak DC along pen chenglok. La alanglitum pen pensi. Mane ako lason non asai deng thupo. Tapi nanglitum tangka pinandet pen ningkan ko-an ra? Labang 2022, 2022 ko-an July chiklo mati. July chiklo malom. Non an ke ningkan hini abat kali anlo. Nanglitum aphan labangso voreng ahoi nangpekpo. Nanglitum aphan nangkechat, nanglitum hem antong kevang ma, mate ke hadak bank antong ke? Labang pute kali, labang pulote ladak la bank alongsi mane monit atum chethan chethan le he. Ladak ladak mane ladak do, ladak do pu ma nelitum aphan la jirpo atum pen lason nangthan ma hala bank along damlo. Amatsi a bank along abang ke monit atum mane chepeksi un-e adim he. Chepeksi un-e ma la avoreng avar side, avoreng pini ta an kesung kali je tangka lake pilo te laso arni pen amatsi mane tangka ta na receive dundetpo. Receipt kadokave ta nangpipo, appointment abang ke hopta isi lote appointment chelonglo. La lason appointment letter abang si. La Jorhat pen pini labangsi nangpalele hadak si hat office ta ho. Anke hopta isi lote appointment lason appointment nang, appointment abang nang hodai pit phir jalo. Ame akam abang ke nelitum aphan nangpicheng abang ke chiklo jon pen lo pulote salary abang ke chelong phit phitji pusi nangpu. Amat non an abang ke salary chelong lelo la nelitum. Aphi mane nelitum non nanglitum mane ke nangko-othe abang ke non nelitum abang ke laso tangka kipidun atangka pen mane laso a-bank he bondetlo. Angsong pen nang bon cheklo, Jorhat pen ta, amat dak ta Diphu ta bon cheklo, la chechinidet pen ke nelitum la, neli pive ke Dhonsing Timung aphan. La chechinidet pen ke nelitum tangka, mane ladak ke illegal lo pu, mane nelitum angring dolo he. Amatsi tangka kam klemklelo, pusi tangka si chehanglo neli abang ke. Lapu neli dak lang thai po. Tangka chehang lok ta neli ningkan isi bak ta susilo. Nangkachechak ta batai dopiklo, tangka nangchipipo, nangchipipo pe. Nelitum abang ke la kam jongsi mo aphi ahokpet pusitame laso akam abang ke nangnelo apot tangka nangchipi pulo. Alang ta nangchekroilo. Amatsi la tangka nangchipipo pu nangchechak pini an ke ningkan sita susilo. Alang along pen mane SMS ta kachechat lahai ta do. Lapen alang pen la voice record lahai ta do neli along he. Lasi la tangka abang ke neliphan, nelitum la angbong along ta neli, angbong along neli keso ta do. Laso ta tangka chehang neli hem asor, neli hem asor amen pen mate ha. Neli hem asor nangdun un-edetlo. Amatsi laso ta tangka chehang laso. Jasemet labangso pathu kebipon nangkok athe abang ke riso ejang atum aphan sports anat thu kerung ponji aphansi bor-iponlo athe non akai drugs alcohol kecho chihungpik ajok kosonmesi labangso sai langno pen chepaheloving nangji pulote sports pen henlo pu mathasi Loro Langso youth atum chelangsi labangso asai tame dengponlo. Labangso pathu pen ok pran pen chenglok kaprek kaprek keso aphan sitame mesen lasi sport culture hangvek nangji non akai adim ke. Lapen KSA Loro Langso unit lapen Loro Langso Sports Committee atum kaike mesen asai kedengponji aphan chesik dingsi dolo puta pachinipon. Lapen society rong rup pamesen nangpu pen kaike ta cherap chetu pen chenglok bidi suri nangpidunverpo puta akehai Pranab Timung ACF pen thanpon. Lapen labangso kapathu along chetongdun akehai Satyendra Terang, Apu Lekthe lapen chenglok KSA along klembangpo akehai Rakesh Terang akehai pen sitame kaike kengkam nangchejordun kemesen aphan puta thanpon. Labangso tournament along team kep an do, team kep angbong pen Owe Terang lapen Hunter FC angbong final match pathuponlo. Hin hin a-team kethek parpik ajok penalty chitur pensi Owe Terang aphan Hunter FC atum paremsi Hunter FC atum chepahaipon. Labangso angdung kiti along aluhi aman peng pen nangchetongdun Rakesh Terang akehai secretary KSA, Sarpangri Ingti, Songja Recho Rongpi, Sarnong Terang, Anthony Rongphar, Raj Ronghang, Jirsong Engleng pen chenglok team do-an atum chetongdun. Rakesh Terang akehai pen Loro Langso youth atum aphan kemesen alamthe thantekangsi jasemet akenangsot alamthe si thanponsi mei mesen pen pachunpon.